Le prince heureux Andersen. Tout en haut de la ville, au sommet d'une fière colonne de pierre, se trouvait le majestueux statue du prince heureux. Son corps était recouvert d'or fin, ses yeux faits de saphir et un rubis scintillait sur le pommeau de son épée. Comme le prince semble heureux, s'exclamaient les habitants de la cité. Quel dommage que nous ne puissions tous être aussi heureux. Comme l'hiver approchait, une hirondelle en partance pour le sud survola la ville. Elle rejoignit les autres hirondelles qui, plus prudentes, étaient parties depuis quelques jours. Soudain, l'hirondelle aperçut le prince. Quelle superbe statue! Voici l'endroit rêvé pour me reposer un peu. Entre ses pieds, je serai bien abrité du vent. Cependant, à peine installée, une grosse goutte d'eau vint s'écraser sur sa tête. De la pluie? Par une si belle nuit? Une deuxième goutte tomba, alors, puis une autre. L'hirondelle secoua ses plumes. À quoi sert une statue si elle n'est même pas capable de protéger de la pluie? Mais quelle ne fut pas sa stupeur en découvrant la statue en pleurs. Pas une goutte de pluie ne tombait, mais de chaudes larmes glissaient doucement le long des joues dorées du prince. « Qui es-tu donc ?» « Je suis le prince heureux. »« Eh bien alors, pourquoi pleures-tu ?»« C'est à cause de tout ce que je vois. Lorsque j'étais vivant, je ne savais pas ce qu'étaient les larmes. Je ne connaissais que la richesse et le bonheur. Mes courtisans m'aimaient tant, tellement qu'à ma mort, ils firent de moi une statue au cœur de plomb et ils me placèrent sur ce piédestal. Mais d'ici, je peux voir la misère de cette cité, toutes ces horreurs que j'ignorais. Or, je ne peux rien faire. Et malgré mon cœur de plomb, je pleure. » De nouvelles larmes coulèrent sur le visage du prince. Puis il reprit. « Dans une petite rue des bas quartiers de la ville, une pauvre femme, maigre et fatiguée, passe ses journées à coudre à sa fenêtre. Cette femme a un petit garçon. Il est étendu sur un lit, dans un coin de la pièce. Il a la fièvre et il pleure. Il voudrait des oranges, mais sa mère est si pauvre qu'elle ne peut pas les lui offrir. Et toi, chère hirondelle, tu pourrais me permettre de les aider? S'il te plaît, prends le rubis de mon épée, va le donner à cette femme. »« Mais je suis en route pour l'Égypte, moi. Je dois partir. Tout de suite, car l'hiver arrive. »« Accorde-moi juste une nuit. L'enfant est très malade, sa mère est si triste. » Émue, l'hirondelle ôta le rubis de l'épée du prince et fila par-dessus les toits vers la petite chambre. L'oiseau trouva la pauvre femme profondément endormie. Elle était si fatiguée qu'elle s'était assoupie sur son œuvre. Tout attendrie, l'hirondelle la contempla un moment, puis elle déposa le rubis près de sa main. Dans son lit, le petit garçon toussait et tremblait, brûlant de fièvre. L'hirondelle se dirigea vers lui et de la pointe de ses ailes l'éventa jusqu'à ce qu'il se calme. Le lendemain, en se promenant au-dessus de la ville, elle aperçut la maison de la pauvre femme. À la fenêtre se tenait le petit garçon frais, rose et guéri, avec à ses côtés un panier plein de belles oranges. « Regarde, maman !» s'écria le bambin. « Une hirondelle ! Pourtant, nous sommes presque en hiver. » À la tombée de la nuit, l'hirondelle revint auprès du prince, lui faire ses adieux. « Oh non, petite hirondelle, peux-tu rester encore une nuit? » « Mes amis m'attendent au soleil, et ici, c'est presque l'hiver. Je dois partir. »« Non, écoute, dans les bas quartiers, penché sur sa table, il y a un jeune écrivain. Il essaye d'écrire, mais ses doigts sont gelés. Ils ne peuvent serrer sa plume. Ce jeune homme n'a plus de feu. Il est trop pauvre pour acheter du bois. S'il te plaît, sois bonne encore une fois. Arrache un de mes yeux de saphir et porte-le lui. »« Oh, prince, je ne peux pas faire ça. » Hirondelle, petite hirondelle, fais donc ce que je te dis. Alors, l'oiseau arracha l'œil du prince et s'envola vers la mansarde de l'écrivain. Il était assis à sa table, la tête dans la main. Tout à ses sombres pensées, il ne vit pas l'hirondelle placer le saphir sur le bureau avant de repartir comme elle était venue, par une fissure du toit. Ce n'est que quelques instants plus tard que, levant la tête,
Le jeune homme remarqua la pierre précieuse. Il s'écria « Ça alors, un saphir! Je dois avoir un admirateur inconnu. Quelle aubaine! Je vais pouvoir acheter du bois pour me chauffer et enfin achever mon roman. » Le lendemain, l'hirondelle s'enfuit au port pour admirer les voiliers, prêts à lever l'ancre. Ce spectacle la fit penser à son voyage, et son cœur bondit de joie. Ce soir, moi aussi, je pars. Je m'en vais découvrir l'Égypte. Et au lever de la lune, elle rejoignit le prince, heureux, pour lui faire ses adieux. Hirondelle, petite hirondelle, reste encore une nuit. Mais l'hiver est presque là, et la neige arrive. Je dois partir pour l'Égypte. Petite hirondelle, en bas sur la place, il y a une petite marchande d'allumettes. Elle n'a rien vendu depuis ce matin. Si elle rentre bredouille chez elle, son père la battra. Elle n'a ni chaussures, ni chaussettes, pas même un bonnet sur la tête. S'il te plaît, petite hirondelle, arrache mon autre œil de saphir, donne-le lui, je t'en prie. Soit, je resterai avec toi encore une nuit, mais je ne peux pas te prendre ton autre œil, tu deviendrais aveugle. Hirondelle, petite hirondelle, fais ce que je te dis, ne sois pas si triste. Alors, l'oiseau prit le saphir chatoyant et alla le déposer dans la paume de l'enfant. « Quel joli morceau de verre !» s'écria l'enfant en courant le montrer à son père. La joie de la fillette réchauffa le cœur de l'hirondelle. Elle rejoignit le prince et lui déclara « Tu es aveugle maintenant. Aussi, j'ai pris une décision. Je resterai toujours avec toi. » Non, petite hirondelle, l'hiver est proche. Maintenant, tu dois partir. Peu importe, je resterai toujours avec toi. Les jours suivants, perché sur l'épaule du prince, l'oiseau lui conta le récit de ses lointains voyages. Et chaque jour, le prince écoutait en silence. Va et vole au-dessus de ma ville, petite hirondelle. Dis-moi ce que tu vois. Alors, l'hirondelle voltait au-dessus de la cité. Elle découvrait les gens riches, dansant et riant dans leurs belles maisons. Puis, elle gagnait les ruelles obscures où, dans des maisons glacées, vivaient les pauvres gens aux estomacs creux. De retour auprès du prince, l'hirondelle lui décrivait ce qu'elle avait observé. Un matin, la statue lui dit « Comme tu le vois, je suis recouvert d'or fin. Arrache cet or, feuille par feuille, va le donner à tous les pauvres. » Cette fois, l'hirondelle ne se fit pas prier. Feuille par feuille, du bout de son bec, délicat, elle arracha l'or. Puis, ne laissant derrière elle qu'une statue grisâtre, l'hirondelle porta l'or aux malheureux. Tous les bas quartiers résonnèrent des rires et des acclamations des pauvres. Les jours passèrent et la neige se mit à tomber molle et lourde. L'hirondelle battait des ailes pour se réchauffer, mais elle avait tout de même froid, de plus en plus froid, et elle refusait toujours de quitter son prince. Elle l'aimait tant. À présent, elle savait qu'elle mourrait bientôt. Une dernière fois, elle rassembla ses faibles forces afin de se poser sur l'épaule de la statue. « Vas-tu enfin t'en aller vers le sud, petite hirondelle? Tu es restée trop longtemps. Allons, avant de t'envoler, embrasse-moi donc. » « Tu sais, je t'aime. Il est trop tard. Je vais mourir. » Elle déposa un baiser sur les lèvres du prince et tomba à terre. Tel un petit paquet froissé, elle était morte. Au même moment, on entendit un craquement. C'était le cœur de plomb du prince qui se brisait en deux. Au matin, le maire et ses conseillers, qui passaient par là, s'arrêtaient, stupéfaits devant la statue. « Oh mon Dieu, fit le maire, regardez le prince heureux, le rubis de son épée, ses yeux de saphir, l'or de son corps, il n'en reste rien. Qu'a-t-il pu lui arriver? On dirait un mendiant. Et que fait cet oiseau mort à ses pieds? Jetez-le aux ordures immédiatement. Et placez cette pancarte, il est interdit aux oiseaux de venir mourir ici. » Puis, on descendit le corps du prince heureux et on le fondit en une toute autre statue, celle de monsieur le maire. Cependant, le cœur de plomb se refusa à fondre dans les flammes et le forgeron le jeta aux ordures auprès du cadavre de l'hirondelle. À cet instant, un ange passa au-dessus de la ville et prit délicatement le cœur de plomb du prince et l'oiseau mort pour les réunir à tout jamais.